Аха. Туох ыттым? Шапка ыттым. Холбонон турар. Үтүө күнүнэн Долгун радио истээччилэрэ эфирга Мира Афанасьева кэллим. Бүгүн муус устар тохсус күнэ Сунтаар улууһугар Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун күнэ. Бүгүн тоҕус оһуордаах түһүлгэбит республикатааҕы күрэспит иккис күнэ. Бүгүн биһиги сарсыардааҥҥы эфирбытын Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун төрөппүт уола Төгүл Зверев биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө күнэн, Төгүл Сергеевич. Үтүө Сунтаар улууһун радионы истээччилэрэ сааскы үтүө сарсыарданан эҕэрдэлиибин. Уонна Сунтаар тоҕус оһуордаах түһүлгэтэ бу Сунтаарга республика араас улуустарыттан, хоту улуустан кытта тиийэн кэлэн кытта сылдьаллар. Ол наһаа үөрүүлээх. Уоннаттан мин аныахпар наһаа тэрээһиннээхтик уонна өрө көтөҕүллүүлээхтик ааһан эрэр. Бүгүн иккис күнэ. Мин уонна махтаныам этэ бу биһи аҕабыт Баччааҥҥа диэри кини хаалларбыт нэһилиэстибэтин уонна кини үлэлээн-хамсаан ааспыт олоҕун эһиги сэргээн, истэн бу фольклор, төрүт культура сайдарыгар төһүү буолаҕыт. Онно мин эһиэхэ барыгытыгар махтанабын. Радионан истээччилэрбэр санатабын. Төгүл Сергеевич биһиэхэ бу төрүт дорҕоон саха музыкальнай инструменнарыгар оонньооһун күрэһигэр дьүүллүүр сүбэ. Кини Саха Республикатын култууратын туйгуна, үлэ бэтэрээнэ, Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Төгүл Сергеевич, оттон бүгүн ити муус устар тохсус күнэ Сунтаар улууһугар Кыыл Уолун күнэ диэн биһиги бэлиэтиибит. Бу күн биһиэхэ араас Сергей Афанасьевич Зверевкэ аналлаах тэрээһиннэр буолааччылар. Бүгүн бу тоҕус оһуордаахпыт түһүлгэбит бүтэһик оттон финал күнэ. Эһиги бу эн төрүт дорҕоон диэн саха музыкальнай инструменнарыгар оонньооһун күрэһигэр хас кыттааччы, ханнык улуустартан кэллилэр, дьон бу күрэһи төһө сэргээтэ дии санаатыҥ бэйэҥ? Тэн биһи бэһэ көрүүбүтүнэн саха национальнай инструменнарыгар наһаа элбэҕи уһуох да буоллар Киһи үөрэрэ баар, кыра оҕолоруттан кырдьаҕаһы тиийэ дьарыктаналлар эбит. Онтон этэр буоллахха, ити саха национальнай инструмена сайдар кэскиллээх дии санаатым. Уонна биири бэлиэтиэхпин сөп, Дмитрий Попов диэн эдэр киһи бэйэтэ өйүттэн бу кырыымпаны уонна сахалыы үйэ инструмены оҥорон көрдөрдө, ол наһаа махталлаах. Уонна онто наһаныахпар тыаһа-ууһа олох нуучча норуотун инструменатын атын курдук атыннык иһиллэр, сахалыы диэххэ сөп. Онон бу сахалыы национальнай инструмент сайдан барыыһы дии санаатым. Уонна то хомуска киирэр буоллахха, хомуска эмиэ кырытыттан кырдьаҕаһыар диэри бары оонньууллар эбит. Ансаамбыл да баар, биирдиилээн да толорооччу баар. Онтон маастарыстыбаларын туһунан этэр буоллахха, сыыйа тардыы ордук туох оонньууллар эбит түргэн тиэмпэҕэ аныгылыы туохха маала аҕыйах киһи оонньуур эбит диэн бэлиэтии санаатым. Ханнык улуустартан кэлбиттэрий эһиги бу төрүт дорҕоон күрэһигэр? Ханнык улуустартан кэлбиттэрий? Улуустарынан этэр буоллахха, саха национальнай инструменнарыгар. основном Сунтаар улууһа, Эргээйи, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Ньурбаттан кэлбиттэр. Ньурбаттан элбэх оҕолор кэллэктиибинэй толорооччулар бааллар. Ол үөрүүлээх. Сунтаар өттүгэр эмиэ музыкальнай школа оҕолоро эмиэ дьарыктаналлар эбит. Уонна кинилэр толоруулара мин үчүгэй курдук сыаналаатым. Бу бэҕэһээ мин истибиппинэн үрдүк сыанаттан дьон бу Сергей Афанасьевич Зверевы тус бэйэтин билэллэрин истиҥник иһирэхтик кэпсээбиттэрэ. Онтон эн отой чугастык билэр киһиҥ буолла, аҕаҥ буоллаҕа дии Сергей Афанасьевич Зверевы. Кини дьиэ кэргэнигэр хайдах киһи этэй? Оттон аҕам дьиэ кэргэнигэр сыһыанын этэр буоллахха, иккис кэргэни кэргэҥҥэ олорбута. Бастакы кэргэнигэр эмиэ сэттэ оҕолоох, иккис кэргэнигэр эмиэ сэттэбит. Онтон аҕа быһыытынан кини уолаттары тыаҕа илдьэ сылдьан Үөрэтэр этэ булка-алка уонна хайдах үлэлииргэ, окко-маска. Онон аҕа быһыытынан мин сыаналыыбын, кини сахалыы иитиини үөрэтэ сатыыр этэ. Онтон кыргыттарга кинилэр дьиэҕэ хайдах хаһаайка буолуохтара эмиэ сүбэлиир-амалыыр этэ. Уонна үксүн биһигини ийэбит көрөр-истэр этэ. Аҕабыт буоллаҕына ол творческай киһи буолан мэлдьи тыаннан, улуустарынан кэрийэн сылдьарта кыанар эрдэҕинэ, кыаммат буолан баран дьиэтигэр олорон Онтон ийэбэр суруттарар этэ айымньыларын, онон дьарыктаналлар этэ. Наһаа үчүгэй үчүгэйдик оҕолорун ииппит эбит диэн биһиги эмиэ сыаналыыбыт көрөөччүлэр. Онтон бу билигин Кыыл Уолун бу наследиетын ким көрөр истэрий эһиги дьиэ кэргэҥҥититтэн? Оттон аҕам наследствотын Биһиги көрөбүттэн бу иккис кэргэнин оҕолоро, онон основной мин дьарыктанабын. Кини аҕам наследствотын боппуруоһунан. Онтон мин бэйэм тус бэйэм аҕам таххыбатах айымньыларын таһааран турардаахпын. Уонна билигин 125 сылга эмиэ тугу эмит бэчээттэтэн таһаарбыт киһи диэн баҕа санаа баар. Уонна оттон мин үөрэбин бу Кыыл Уолун музейдара мин аҕам, биһиги аҕабыт нэһилиэстибэтин, үлэтин-хамнаһын сырдата тураллара эмиэ наһаа үчүгэй. Онтон ити музейдарга игин ити Ыгыаттаҕа кини олорбут дьиэтэ киирэн турар дии. Ити хантан көһөрүллэн киирбит дьиэ бу эмиэ баҕар ким эбит радионы истээччилэр билбэттэрэ буолуо ол туһунан эмиэ кылгастык кэпсии түһүөҥ дуо? Ыгыаттаҕа аан маҥнай тэриллэригэр биһиги бэйэбит олорбут дьиэбитин босхо бэлэхтээбиппит уонна норуот күүһүнэн тутуллан музей тэриллибитэ аан маҥнай уонна балаҕан тутуллубута. Онно биһиги туох баар нэһилиэстибэбитин, баайбытын-дуолбутун, туохпутун барытын туран биэрбиппит, бэйэбит атын дьиэҕэ таххан биэрбиппит. Инньэ гынан Ыатта кулууба музейа мин саныахпар хаамай биһи аҕабыт олорбут, сыппыт, сынньаммыт миэбэллэрэ барыта Ыгыаттаҕа Ыгыатта музейа мэһэн ыахпын наһаа үчүгэйдик үлэлиир. Онно Афанасьев Любовь Люба диэн сэбиэдиссэйдээх наһаа көрөр-истэр уонна үчүгэйдик тутан олорор. Онтон Эргээйилэр уонна Сунтаардар эмиэ куһаҕаны үлэлииллэр диэбэппин, эмиэ үчүгэйдик үлэлииллэр. Онон биир мин баҕа санаам, биһиги баҕа санаабыт баар этэ, холобур, бу Сунтаар музейа бу хаҥа тутуллубут дьиэҕэ киирбитэ эбитэ буоллар диэн баҕалаах этибит, ол. туолбата. Онтон мин саныахпар кэлэр өттүгэр ити боппуруоска үлэлиэххэ баар этэ. Аха. Онтон кэлиҥҥи сылларга бу Сергей Афанасьевич Зверевка аналлаах кинигэлэр таҕыстылар дуо? Мин билэрбинэн тахсыбыт буолуохтаах дии. Ол туһунан эмиэ бу истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэххэ. Зверев нэһилиэстибэтин туһунан элбэхтик Ефимия Людмила Степановна диэн ЯГУ культурологиятын кафедратын сэбиэдиссэйэ дьарыктанан эрэр. Ол наһаа үөрүүлээх. Кини аҕам 120 сылыгар, 100 сылыгар Москваҕа Санкт-Петербурга международнай конференция ыытыллан турар. Онно кини тэрээһининэн барбыта. Онон онтон уонна кини эмиэ кинигэ таһааттарбыта. Уонна урут көттүгэр аҕам туһунан кинигэни мин убайым Дмитрий Сергеевич Зверев диэн суруйааччы элбэх 9 кинигэни таһааран турар. Ол кини аан маҥнай аҕатын сырдаппыт улахан нэһилиэнньэҕэ таһаарбыт киһинэн мин ааҕабын Дмитрий Сергеевич Звереви. Махтал. Оннуттан бу кини бу аҕаҕыт нэһилиэстибэтин, айымньыларын үйэтитэргэ салгыы туох былааннааххытый? Аҕам нэһилиэстибэтин үөрэтэргэ уонна кинини инники өттүгэр сайыннарарга биһиги ити Ефима Людмила Степановны кытта основном дьарыктана сылдьабыт. Кини дьарыктанар бу Сибиэрэп аймахтарыттан тойукка сыһыаннаах туох талааннаах дьоннор үөскээн ааспыттарын ону бэчээккэ таһаарбыт диэн бэлэмнэнэ сылдьабыт. Хайдах буоларын кэлин көстөн иһиэ буоллаҕа. Оттон Төгүл Сергеевич Сунтаарга төһө элбэхтик кэлэ сылдьаҕытый? Һунтаары кытта ситимҥитин оттон быспаккыт мин билэрбинэн. Сунтааргаттан сыл аайы кэлэн охсуллан ааһабын, төрөөбүт Ыгыаттабар эмиэ охсуллабын. Киһи сааһырдаҕын аайы бу төрүт буора тардар курдук уоннаттан Ыгыатта айылҕата турар сирэ барыта наһаа үчүгэй курдук. Дьиҥинэн мин аҕам баам ыал буолан баран олорбут сирэ Бэдьээҥкэй быһыттаах диэн этэ. Кини Ыгыаттаттан 9 километр тэйиччи сытар. Бу тоҕо манна мин олохсуйда диэн кэлин толкуйдаан көрбүтүм, кини бары өттүнэн толкуйдаабыт эбит. Кини аан маҥнай бу манна тыаҕа айылҕаҕа сылдьан айымньытын таһаарарыгар уонна бу биһигини иитэргэ булта-алда, күөлэ, тыата туох да дьаха бултаах, күөлүгэ киирдэххинэ балыга, тыатыгар таҕыстаххына түүлээҕэ уонна тайаҕа атын да булда наһаа элбэх. Онон кини олох олохсуйбут сирэ наһаныахпар Бэдьээҥкэй быһыттаах бары өттүнэн табыгастаах эбит. Уонна Бэдьээҥкэй быһыттаахха биһиги үөскээбит сирбитигэр былыр туох да үлүгэрдээх элбэх дьоннор олорбут сирдэрэ эбит. Онон кини төрүт буоругар чугаһыыр эбит дии саныыбын. Оччоҕуна ото сааһырдахпыт аайы бары дойдубутугар, алааспытыгар, ото саха киһитэ тардыһар буоллаҕа дии. Ото ити Сергей Афанасьевич Зверев Ньурба улууһугар үлэлээбитэ диэн баар. Ол туһунан эһиги туох диэлэтиэххит сөбүй? Холобура, мин бэҕэһээ истибиппинэн Ньурба улууһугар кини ансаамбылыгар эмиэ сылдьыбыт кырдьаҕастар бааллар эбит. Эмиэ наһаа истиҥник, иһирэхтик саныыллар эбит уонна бу Сергей Афанасьевич Зверев Ньурбаҕа эмиэ олус таһаарыылаахтык үлэлээбитэ диэн бэлиэтээн этэллэр. Аҕам Ньурба улууһугар народнай тыйаатырга үлэлии сылдьыбыт. Онно аан маҥнай олоҥхотун Кулун кугасаттаах Куллустай Бэргэн диэн олоҥхону Христофор Махсымовтын таһаара сылдьаннар оҥорон бараннар кинилэр ситэрбэтэхтэр. Уоннаттан артыыс быһыытынан Кулун Куллустайы бэйэтэ толоруохтааҕа эбитэ буоллар. Ол туолбута буоллар Миһаныахпар норуокка өссө үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын, ол туолбатаҕа. Уонна кини артыыс быһыытынан Ньурбаҕа элбэхтик таһаарыылаахтык үлэлээбит сирэ. Онно эмиэ ансаамбыл тэрийбит эбит дии эдэр ыччаттарга. Ансаамбыл тэрийбитэ да ол Ньурба улууһугар. Эдэр Ньурба улууһугар оттон ансаамбыл тэриллэ сылдьыбыт. Ол кылгас кэмҥэ. Үчүгэйдик билбэтим ону. Онтон дьэ бүгүн тоҕус оһуордаах түһүлгэбит бүтэһик күнэ онно да кыттааччыларга туох диэн баҕа санаа тириэрдиэ этигитий? Бу биһиги манна 300 тыһыынча оонньонор. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ манна кылаан кыайыылаахпыт биллэн, кини ол 300 тыһыынчаны ылыаҕа. Ити курдук били күрэскэ инник улахан атын харчыны туруоралларын бэйэҕит эмиэ туох дии саныыгытый? Дьэ, мин наһаа үөрэбин, потому что Сунтаар улууһа биһиэхэ аҕабытын Сергей Афанасьевы өрө тутан маннык киэҥ далааһыннаах тэрээһиннэри ыыталларыгар уонна бу муус устар тохсус күнэ анаан күн анаабыттарыгар мин махтанабын. Уоннаттан мин махтаныам этэ Улуус бары олохтоохторугар уонна чуолаан улуус баһылыга Григорьев Анатолий Васильевичка улуус бочуоттаах гражданина оҥорбуттарыгар, онтон сибээстээн миэхэ өссө биэрбиттэрэ Ил Түмэн грамотатын уонна кыһыл көмүс чаһыытын, онон 21 сыл Миэхэ тус олохпор бэлиэ умнуллубат дьыл ааста дии саныыбын. Уоннаттан бу үөрэрим киһи наһаа үөрэр, потому что алаас араас улуустартан кэлэннэр бу Кыыл Уолун айымньытын, кини нэһилиэстибэтин, кини хаалларбыт тугун күн бүгүҥҥэ диэри илдьэ тиийэн илдьэ сылдьалларыгар уоннаттан мин баҕарабын бу кыттааччыларга доруобуйаны уонна өссө даҕаны күүскэ үлэлээн бу саха төрүт искусствотын сайыннараргытыгар. Төгүл Сергеевич биһиэхэ бу Долгун радиоҕа кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт уонна бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээхтик аастын. Көрсүөххэ диэри.